Un montón de heno. Entonces allá abajo es el Valle de acampar. Allá abajo está todo lo de la tirolesa, el puente colgante y todo eso. Pero ahorita lo que es aquí es la pura cascada. Y por eso dice que ahorita que te quieras bajar es en puro carro. Para que llegues a la tirolesa. Camping, tirolesa, puente extremo. ¿Y dónde está? Sube, enano. Ya llegamos. Esas piedritas como lastiman los pies. Aquí llega la brisa. Ay, Dios, ¡Cerrando!